afraid to teach dem and help dem. Because Mario, is no better feeling than seeing the girl out there the shop. Or somebody will help on the shop. And unu have the need, let me tell you something now. We since start over. Since COVID. Yeah, yeah, yeah. Since COVID. Who name Davidson? Yes, sir. You know seh you nuh forget none of dem trophy. Bossy, hold on. Wanna look at my one now? Overall champion. Yes, you know, bossy. No, man, I'll get you a picture. What the pictures dem there? Yeah. On the behalf of the JLEC, Mario. Our bikers champions. Yes, beat and beat. Come here, Mario. I beat him for 3 years straight, 4 years straight. Mr. Davidson. Yes, sir. I beat him for 4 years straight. I win two races. Come here, Mario. Congratulations for your two races. Come here, Mario. Come on, go on. And for the class champion. Oh, God. Hold on, hold on. Two of them big trophy dem get. Take a feeling of this, Mario. Hold on, man. Take a feeling of this. Two of them. Hold on, hold them in there. Mi hold it, 'cause mi never feel none of them yet. Mi hold them, 'cause mi never feel none of them yet. I have two of them at home. Put it down, well, after mi nuh name Davidson, brother, my name mi a put there. Yes. That's a reason fi unite, man. I beat you for 5 years straight. Yes, you didn't do anything and think about. Oh, you have to put on respect for my name right now. No, no, put respect my name. You fast. I'm gonna fix you again too. October, come early. Fix you come early again. October. All right. Early. No problem. Yeah, carry them down. Thank you for your time. Thank you, Smith. Over, over. On the back seat. Go down there. Surrender that gun, please. And of course, always surrender under the container. Yeah, for the gate. For the gate, right? Warren, and down on the bush trail, down the bush trail corner, it's also slippery. Right? You, we know, clean and free. Take time. Take time. Who that? Yeah, always take time. Yeah, take time. Who afraid? Yo, mi like the come out. Listen to me. Mario have my number. Anybody can call at any time. Yeah, this foolishness about driver. Yeah. When mi seh racers, when mi go up and interview, mi seh, boy, 24 racers will be there. It mean bikers. It mean everybody's racing. Yeah. Mi nuh separate. I am the chairman that been saying this. One racer, one vote. True. That means mi nuh rate Mario because I'm a nephew, but I'm a rate you. Yeah. I'm approachable. So, like, you Mario family? Yeah. If you approach me, right? You know, no, man, sir. No, man, you have to do better one. But you call me up, I don't, yeah. I want. We always can help. We always can help. And not because Simmer come from West. Simmer. Simmer talk. Simmer talk. Last time Simmer want, him want 10 gallon gas. Him get it. Yeah, yeah. Some man go to girl from West, man. This man live on mi yard. Yeah, you know that is not. That's a part of the team, a family. Go, we go. That's a, and him passionate. That's a, but you know him still. But you know seh, and I can't give money. Him damage. Yo. But it's a good youth and people can relate. But the man I miss the over, you know. Huh? Listen to me. October 16, we want to create a spectacle. End the year good, and we can now. We have room, we have a 5-month period for April. We want the support. The support, we need your support. Yeah, you have Easter next year too. Huh? You have Easter next year too. Yeah. After Easter. So we can vote back, right? Oh, you stepping down? Yeah. Yeah. No, man, it's my vision for the club. It couldn't be 2 years, and I've been here for 4 years. Because of COVID, and no me. But we don't count COVID. No, we didn't count it. So my 2 years actually end now. No, but the 2 years after COVID is to build back from COVID, you start now. Yeah, but there is so much, there's so much things going on. The right thing to do is to back off. Give it to somebody else with a new vision. I've done my time. And the right thing, Mario, man, trust me. Yeah, man, what I want you guys to do, though, I want you guys to know your place, know your purpose, and know your value. And your value is not just coming to race and show up. Unu a intricate part of Jamaica motorsport. Understand? And I'm telling you, unity always is strength. And although we gimmicks and we, yeah, yeah. But we don't know what they have. We want everybody to unite and come out and show Jamaica that you guys are still here. I don't know what they know. Mario, we're looking for the next Mario. We're looking for the next Sharp man. See a new blood here. Him here time and time again. The champion over there, him very rich, but him turn lover boy now. Yeah, lover boy, yeah. Want nuff ring and things, you know, things. You know what I mean? Fully charged. Yeah, fully charged, you know. Who's with You know what I mean? Man, son, but ATM Street is here. We want an interview with all of the bikers who are racing. We want unu endorse us on the Facebook page, Instagram. Just throw out the thing dem, brother. Right? What we put out now is teasers. We put out teasers with 10 drivers. With some drivers, then some people wanted to come on, we put out the next one. We put out the next one. Now, on the flyer, we want the bikers. Yeah. We nah put no grass, yuh hear mi seh? Coming out of AA just to save us. Man, man, just leave AA. Thank you for watching another video production of 876 Streets. Subscribing to our channel definitely means a lot to us. Thanks for your continuous support.